Hay personas que llegan a tu vida para enseñarte algo y luego se van. Y hay otras que crecen contigo, que te acompañan cuando todavía no sabes ponerle nombre a lo que duele, cuando el mundo empieza a romperse en pedazos pequeños y tú no entiendes por qué. Joaquín fue eso para mí. No llegó a mi vida. Siempre estuvo ahí. Mi nombre es Ángela y esta es mi historia de amor eterno. Mis recuerdos más antiguos no tienen su propia forma, están mezclados con los suyos. Recuerdo el pueblo, las calles de tierra, las tardes largas, el cielo inmenso. Recuerdo a Joaquín corriendo a mi lado, riéndose sin motivo, inventando juegos absurdos, creyendo que nada malo podía pasar. Éramos niños, y en ese entonces la vida todavía no nos había demostrado lo frágil que podía ser. Mi familia nunca fue sencilla. En mi casa había gritos, silencios incómodos, tensiones que no entendía pero que se sentían en el aire. Aprendí muy pronto a no preguntar demasiado, a no estorbar, a refugiarme en mis pensamientos. Por eso, desde pequeña, prefería pasar el tiempo con mis abuelos. Su casa era calma, era orden, era amor sin condiciones. Y Joaquín siempre estaba ahí. Como si supiera que yo necesitaba escapar. Con él todo se sentía distinto. Cuando estaba a su lado, el ruido de mi casa desaparecía. Podía reír sin pensar, jugar sin miedo, existir sin cargar preocupaciones que no me correspondían. Joaquín no intentaba arreglar nada, no hacía preguntas incómodas. Simplemente estaba. Y eso, para una niña que crecía sintiéndose invisible, lo era todo. Pero la infancia no dura para siempre. Y un día, el mundo de Joaquín también se rompió. Sus padres se divorciaron, y aunque nadie lo decía en voz alta, todo cambió. Su casa se volvió silenciosa, sus sonrisas menos frecuentes. Yo no entendía del todo qué significaba un divorcio, pero entendía el dolor. Lo veía en su forma de caminar, en la manera en que se quedaba mirando al suelo. Fue entonces cuando nuestros roles se equilibraron. Yo empecé a estar para él como él siempre había estado para mí. Lo acompañaba sin saber qué decir. Me sentaba a su lado cuando no quería hablar. Jugábamos más tiempo, como si quisiéramos volver a un momento en el que nada dolía. Éramos dos niños intentando sostenernos mutuamente sin saberlo. Crecimos así, aprendiendo a sobrevivir emocionalmente el uno gracias al otro. Éramos mejores amigos, pero también éramos refugio, escape, hogar. En el pueblo todos nos conocían como inseparables, pero nadie sabía realmente cuánto nos necesitábamos. La secundaria llegó sin pedir permiso, y con ella los cambios que nadie te explica. De pronto, Joaquín ya no era solo el niño con el que jugaba desde siempre. Algo empezó a moverse dentro de mí. Una inquietud nueva. Una forma distinta de mirarlo. Y al mismo tiempo, un miedo profundo de perder lo único estable que tenía. Mi casa seguía siendo un lugar del que quería escapar, y Joaquín seguía siendo mi lugar seguro. Pasábamos horas juntos después de la escuela, caminando sin rumbo, sentados en alguna banqueta, compartiendo silencios que decían más que cualquier palabra. Yo sentía que con él podía ser yo, sin filtros, sin máscaras. El momento en el que entendimos que lo nuestro ya no era solo amistad no fue dramático. Fue silencioso. Fue una certeza que se fue construyendo poco a poco. Nos dimos cuenta de que nos buscábamos distinto, de que la idea de que el otro estuviera con alguien más dolía de una forma nueva. Y cuando decidimos ser novios, no sentimos que estuviéramos empezando algo, sino continuando algo que llevaba años creciendo. Éramos jóvenes, sí. Inexpertos, también. Nuestros amigos se burlaban, decían que no era serio, que éramos unos niños. Pero lo que ellos no veían era que nosotros ya habíamos vivido cosas que nos obligaron a madurar antes. Habíamos sido apoyo emocional antes de saber lo que eso significaba. Habíamos aprendido a cuidar sin poseer. Nuestro noviazgo en secundaria fue inocente, pero profundo. Joaquín era la primera persona a la que quería contarle todo. El primero en saber cuando algo me dolía. Con él no tenía que fingir que mi familia era perfecta. Él lo sabía. Y nunca me juzgó. Luego llegó la preparatoria, y con ella el cambio que partió mi vida en dos. La mudanza a la ciudad no fue solo un traslado físico. Fue dejar atrás el único lugar donde me sentía completa. Fue alejarme de mis abuelos. Fue alejarme de Joaquín. La despedida fue una herida abierta y no sabíamos si la distancia nos cambiaría, si el tiempo nos haría olvidar. Pero nos prometimos seguir siendo nosotros. Y lo intentamos con todo lo que teníamos.
Mis abuelos siguieron siendo mi refugio, y cada regreso al pueblo era una bocanada de aire. Ver a Joaquín después de semanas o meses era como volver a respirar. En cada reencuentro había crecimiento. Nos veíamos más grandes, más conscientes, más enamorados. La preparatoria fue el periodo donde nuestro amor se volvió paciente. Aprendimos a esperar, a extrañar, a despedirnos una y otra vez. Cada abrazo tenía un peso distinto, porque sabíamos que no duraría. Cada mirada se sentía importante. Joaquín se volvió mi ancla emocional en una etapa donde todo parecía inestable. Pero el tiempo no se detiene por nadie. Llegó la universidad. Yo me fui al extranjero. Él se quedó persiguiendo su sueño de ser doctor. Y entonces el amor empezó a doler. No porque se hubiera ido, sino porque la vida ya no nos daba espacio. Terminamos no porque dejáramos de amarnos, sino porque seguir juntos empezaba a rompernos. Decidimos desaparecer el uno del otro para poder seguir viviendo. Y aún así, nada me había preparado para el vacío que vino después. Pensé que terminar sería doloroso, pero no imaginé que dolería de esa manera. No fue una ruptura con gritos ni reproches. Fue una herida silenciosa, profunda, constante. Un dolor que no se iba al apagar el teléfono ni al ocuparme con otras cosas. Porque el problema no era dejar de hablarle, era dejar de existir en su vida, y que él dejara de existir en la mía. Decidimos no buscarnos más porque sabíamos que si lo hacíamos, no sabríamos soltarnos. Nos conocíamos demasiado. Sabíamos que ninguno tendría la fuerza de cerrar del todo si dejábamos la puerta entreabierta. Así que la cerramos de golpe. Los primeros meses fueron los peores. Me despertaba pensando en él y me dormía con su recuerdo atravesándome el pecho. Todo me lo recordaba. Canciones, calles, fechas, pequeños detalles que nadie más notaba pero que para mí eran señales constantes de una vida que ya no tenía. Había días en los que el dolor se sentía físico, como si algo dentro de mí se hubiera roto sin posibilidad de reparación. Lloré sola muchas veces. Aprendí a funcionar con el corazón roto. A cumplir con mis responsabilidades mientras por dentro sentía que caminaba en automático. Con el tiempo, el dolor no desapareció, pero cambió de forma. Se volvió más silencioso. Más lejano. Como una cicatriz que ya no sangra, pero que arde cuando la tocan. Me gradué. Volví a México con una mezcla de orgullo y vacío. Regresar fue extraño. Fui a ver a mis abuelos, buscando ese refugio de siempre. Pero la familia de Joaquín ya no estaba. Se habían mudado. Saberlo me dolió más de lo que quise admitir. Decidí enfocarme por completo en mi carrera. Entré a trabajar en un gran despacho de arquitectura. Al principio, el trabajo fue una distracción necesaria. Me exigía atención, energía, creatividad. Me obligaba a mirar hacia adelante cuando mi corazón insistía en mirar atrás. Y fue ahí, en medio de planos y maquetas, donde conocí al hombre que cambiaría mi vida de una manera distinta. No fue un amor inmediato como el de Joaquín. Fue un amor que llegó cuando yo ya sabía quién era. Con él todo fue distinto. Más tranquilo. Más consciente. Me sentí elegida de una forma nueva. Me enamoré sin miedo, pero con los pies en la tierra. Después de un año nos casamos. Nos mudamos a otra ciudad. Empezamos una vida juntos. Y cuando llegaron nuestros hijos, sentí una felicidad tan grande que me asustó. 2 niños que llenaron mi mundo de ruido, de risas, de sentido. Mi vida estaba llena. Completa. Verdadera. Los años pasaron. Pensé que el pasado estaba exactamente donde debía estar, en un lugar tranquilo de mi memoria. Hasta que un día cualquiera, en un supermercado cualquiera, la vida decidió recordarme que hay historias que nunca se borran del todo. Vi a un niño de unos 6 años, parado solo entre los pasillos, con la mirada inquieta. Me acerqué por instinto. Cuando el niño levantó la vista, sentí que el mundo se detenía. Esos ojos verdes. Los mismos ojos que había amado desde niña. Entonces escuché una voz detrás de mí. Una voz que no necesitaba escuchar para reconocer. Cuando me giré, ahí estaba. Joaquín. Frente a mí. Más adulto, con otras líneas en el rostro, con otra vida marcada en los hombros. El niño corrió hacia él, y entendí todo en un segundo. Nuestros ojos se encontraron y fue como reencontrarme con una parte de mí que había dejado atrás.
Él también me miró como si acabara de encontrar algo que había perdido sin saberlo. Nos contamos nuestras vidas en pocos minutos. Él con su familia, con su hijo. Yo con la mía, con mis 2 niños que lo eran todo para mí. Había orgullo en su mirada. Había ternura. Había ese amor intacto que no se gasta, que no se reclama, que no duele como antes. Ese amor que simplemente existe. Por un instante breve, fugaz, inevitable, imaginamos lo que habría sido nuestra vida juntos. No lo dijimos. No hizo falta. Vivió en el silencio compartido. Y se fue igual de rápido. Porque ambos sabíamos que no cambiaríamos nada de lo que cada quien tenía en ese momento. Supimos que el amor verdadero también sabe soltar. Nos despedimos con una sonrisa honesta. Sin promesas. Sin nostalgia amarga. Cada uno volvió a su camino. Y mientras me alejaba, entendí algo con una claridad que nunca había tenido antes. Hay amores que no están destinados a quedarse, sino a formarte. A enseñarte quién eres, cómo amas, hasta dónde puedes sentir. Joaquín fue mi infancia, mi refugio, mi primer amor, mi herida más profunda y mi recuerdo más dulce. Y aunque la vida nos llevó por caminos distintos, ese amor seguirá viviendo en mí. No como una ausencia, sino como una parte eterna de quien soy. Gracias por escuchar esta historia de amor. Si te gustó, no olvides darle like y suscribirte. Nos vemos en el próximo video.